Nos ta bek den Puntra un Experto di Curaçao Medical Center y awe nos ta cu Agnes Davelaar, cu ta un laborant di hartfunctie di e departamento di Hart en Long Functie, funcion di curason y long akinan na CMC. Kico ta exactamente e tratamentonan cu boso ta duna den e departamento aki? Kico ta encera? Ta encera cu nos ta haci testnan di curason y pulmon. Nos ta haci testnan pa sa funcion di e curason y funcion di e pulmon. Y na ki momento un pashent ta yega serca bosnan? Pa curason, un pashent ta bay semper, mayoria biaha, semper, su huisarts. E ta bay cu kehonan di dolor riba pecho, di presion, di kimamento den pecho. E por bay tambe pa motibo cu e ta sinti cansa, vooral marduga, por ta e pashent no por drumi plat. Anto nan ta bay tambe cu keho di batimento di curason. Na momento cu e cliente bay serca su huisarts pa tipo di kehonan ey, anto e huisarts ta pidi pa saca un portret di curason. Den boca di pueblo, e ta portret di curason. En realidad, nos ta saca un pida ritmo electrico di e curason. Ok, laga nos bay back riba e ritmo electrico di curason y otro testnan cu boso ta haci. Conta mi di e diferente testnan cu boso tin den departamento. Nos ta haci ECG, cu ta e pida ritmo di e curason durante 10 seconde. E pashent ta meldu serca nos. Un punto ta cu e tur nos clientenan cu ta bini functieafdeling, no mester registra abou. Nan ta subi bin functieafdeling mesora. Ah, hopi bon, kiermen eigenlijk nan no tin nodi bin tanto delanta, si nan yega un mei ora mes ta suficiente. Si, mayoria bia nan ta yega mei ora delanta. Anto nan ta meldu na nos administratie, den nos sistema nos ta mira cu e pashent a yega, nos ta yam'e paden. E pashent pa ECG ta cay drumi riba cama, nos ta explica con e test ta bay. Anto nos ta pega 10 waya na su curpa, anto nos ta registra e ritmo di curason riba un monitor. Con ta pega waya aki na curpa? Ta un manera un tape? No, nos tin zuignapjes. Nos ta usa zuignapjes awendia, man cu pia, anto cu tur nos ta yama precordiale afleiding, nan ta pone nan na su pecho. Cada un afleiding tin su caminda cu bo tin cu pon'e. Dus no ta zigzag bo ta pone e afleiding nan, bo mester sa kico bo ta hasi. Ok. Si, mi ta puntra, pasobra tin hende ta pensa test en mi bisa, "Hey, ta hasi dolor," pero eigenlijk esaki No, no ta sinti ECG no ta nada. Hasi dolor. En cambio, na functie, nos no tin ningun onderzoek cu echt ta hasi dolor. Ora cu nos hasi echo di curason si, cu nos ta mira e musculo di e curason riba un pantaya, anto tin echo cu ta mas avansa, e dokter mes ta hasi esey, esey ta e echo cu nos ta guli un e cliente ta guli un slang, pa e dokter wak e curason mas seca, anto e mas cla. Anto ja, esey ta algo cu nos ta bisa e ta invasivo, paso e pashent tin cu guli e slang. Pero e ta dolor of e ta E ta inconfortabel? Inconfortabel, klopt. Pero prome e pashent ta bon begeleiding, esey ta uno, su garganta ta wordo di doof tambe, pesey tambe ora e caba cu e test, ta te despues di un ora e mag di bebe algo. Anto nos tin un otro echo tambe cu nos ta hasi, e echo aki yama contrast echo, nos ta hinca un infuus pe pashent. Dus bo ta sinti e prikje di e naald tambe. Anto esey por tin un bista mas mihor riba e curason, tur e Cu adernan. Esaki bo ta pone un contrast den e pashent su ardo, anto e contrast aki ta yega te den e curason. Manera tur hende sa, nos curason tin cuater kamber cu muraya mei-mei. Anto ora bo spuit contrast, si den e muraya tin un buraco di rechts pa links, nos ta mira e pasa. Esey ta un diagnostico e ora e pa e cardiologo. Anto awor nos ta mirando den ultimo tempo un aumento den e cantidad di pashentnan cu ta bin cu keho di curason of ta bisa el a keda mesun cos? No, tin aumento. Tin aumento, si. Dia pa dia nos afdeling ta bira mas druk. Nos ta haya nos cu hopi, hopi pashent. Anto nos ta haya nos tambe cu hopi pashent ta requeri di mas cuido tambe. Dus mas ingreep door di e cardiologonan. Bijvoorbeeld pacemaker pashent, pacemaker ta e aparato cu ta pa e pashentnan cu tin ritmo hopi abou of pa e pashentnan cu tin ritmo hopi pura. Esey ta cay bou di un defibrillator, ICD. Anto esey si mi ta haya ultimo temponan el a subi hopi. Anto tin un motibo pa cual el a subi hopi ultimo tempo? Bo sa, mi no sa cu e tin te maken uno sigur cu stress di bida. Anto mi no sa cu si bo tin hopi tempo ta usa remedi cu al final bo ta yega eynan. Aunke ku tin hende ta predestiná pa tipo di afwijking nan asina, pero kan best. Anto nos ta mira tambe kisas ku e edat ta birando mas jong of bo ta mira kiko ta edat eigenlijk average di pashènt ku nos ta haña i si nos ta mirando mas jong? Nos pashènt jongnan, hopi biaha, si, nos tin nan, pero tin te maken ku preshon haltu. Ora bo tin preshon haltu tambe, a lo largo, bo kurason tambe lo bai sinti ele. Maar het is zo'n kasi mene tin varios kos ku por worden prevení eigenlijk pa Sigur no ku si. yega asina leu. Si. Ki ta kos ku eigenlijk por hasi pa prevení? Sowieso bo tin ku move. Moveshon ta un parti hopi kardinal. Anto ja, baha man na salu, wak bo kuminda eigenlijk. Kambia bo levensstijl eigenlijk. Pero ta algo ku mi ta asumí bo por heredá tambe. Nos por di heredá, di famia. Sigur, sigur. Si, e ta sinta, si, ami lo bisa, si e ta sinta den bo famia, mas mihó ainda pa bo prevení. Anto ora bin e departamento pa hasi test, kon largu ta dura pa haña un resultado di un test? Mayoria, e no ta dura largu, den sentido ku laga nos bisa, ta dependé tambe kiko bo haña. Abo komo laborant ta mira e resultado mesora natuurlijk. Paso bo tambe ta un profeshonal, dus bo sa kiko bo ta mira. Anto tin hende ku bo ta mira tambe ku e pashènt aki mi no por lag'é bai kas. Mi tin ku yama e kardiólogo mesora serka. Ok, ke men tin chance ku si bo bin hasi un test, ku mira ku resultado ta eigenlijk kisas algo no verwacht ku a verwacht, tin chance ku bisa bo no momento ei mes ku bo tin ku keda den hospital. Esei a pasa tambe, Ta klopt. algo ku nos ta meldo ne pashènt adelantá ku ei tin un chance ku si e test bin un sierto resultado ku mester Eigenlijk keda. e pashènt hopi bia foi ora e bai huisarts, ya kaba e huisarts a splik'é kaba. Anto ora e yega serka nos tambe, di mes nos tambe ta bisa señora sa, tin algo toch ku por ta e kansá bijvoorbeeld di señora, ku toch mi tin ku yama dòkter aserka. Si. No, pues danki pa e informashon, anto tambe pa tur esnan ku ta sigui nos pa paga tinu, no skucha bo kurpa. Eigenlijk. Esei ta bèrdat. Skucha bo kurpa, meldu esaki, paso si bo bin trempan, por hasi algo, no keda kana ku un malesa pa muchu largu. Sigur ku si. No, danki pa e informashon i Ordo. danki na bosnan tambe ku ta sigui nos via Facebook. Sigui nos seshon di Puntra un Eksperto ku kada dia nos ta bin ku un tema nobo i nos ekspertonan den kas. Danki. Danki.